Luku kwbangma joto sikla bodol. Hwnkhe sir aswk sikla bodol kwbangmano twiwi bo kokrokno norok chap lai khana, aswk borok kwbangma khe sikla simino wngwi nukjagwi tongkha, chwng media rokno sukhrubwi sai khna rwdi. Tini hinkhe chwng kaisa o Omorpur division ni wngwi Pochim Duluma bisio kaisa chwng bwskang 2023 ni no twi preparation nakha, joto sikla bodol no twi chwng bwskango bahai khe cholinai, bahai khe chwng tongma khe chanai, ba election rok bo ganai phaikha, o election ni movement no je bahai khe choba khlainai abono twi chwng kok chap laikha. Tini sudu Pochim Dulumani siklarok simino o siklarok phai manjak phaiman bagwi bono belai khe hambai mario. Tamo hwnmale chwng bwskango 2023 ya o VC election wngkha hinkhe chwng jesa phano o 17 ta, 18 ta VC o 18 ta no clear chini Tipra Motha chwng success khainai, success khainani bagwino chwng prostuti. Ei karone BJP IPFT jot sorkar haphangno chwng sanani muchungo, norok daiti daiti VC election ghosona rina wngthung, abo chwng sorkar bahadurno koio. Tei kaisa hinkhe chwng oro o bibinno oko rogo block rogo BUC chairman rok hi nanan dhoron khe kariwi je pahar oncholo Tiprasa bai Tiprasa je bulai tuklai je khai tongmani abo belai khe hamya, aboni bagwino chwng sorkar bahadurno sao daiti daitino je election khlainani bagwi o VC election no bo pass wngnai, agami 2023 o bo chwng prostut tongo fight khainani bagwi, aboni bagwi joto lukurokno chwng sanani muchungo obose, chwng haino chwng sara Tripura o bukung bara rok obo hai kheno tiyar wngjak Tipra Motha khlai tongnai. Tai kaisa hinkhe obo hai tabuk je chwng tini VC ni twi je kok salaimani, joto youth rokno twi je kok salaimani hinkhe obo hai chwng nanan dhoronni chwng tabuk hamya je siljagwi tongo bui bai je Tipra Motha rok deshdrohi ba hamya, obo hai khe sajagwi tongma chwng sanani muchungo. Tipra Motha kebono bo buya, kebono bo tokya, kebono bo kaija sanya, kaija sana hinkhe bui se sano, bui san phaio, chwngno dus rio, aboni bagwi chwng bishes kore o je Omorpur amchaini wngwi jara birodhi party khlai tongnai ba jara national party khlai tongnai sanani muchungo, chini against o norok khorang ta tisadi, chwngno hamya ta sildi, chwngno hamya silkha hinkhe chwngbo borok muniso, chwngbo khwnawi soijo khlai maya. Ei karone chwng ma sao bwskang ro jahatu obo hai khe chini Omorpur division o obo hai violence wngya joi jatwi omo hai hamya violence ta wngthung, ang obosoi koio. Aboni bagwi chwng kebo bai bulrina thangya, kebo bai walna thangya, chini manthai, chini sokthai, Greater Tripura no twi se chwng kaisa choba khlaio, aboni against o kebo.